Limba no orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ay, nawaw. Hadahawag ka. Ay, mabitlaan. Baruan umilaw. Hello? Ay, nawaw. Ay, yes, madam. Ay, sa sino abanda, madam? Sino tinangibaga, madam? Ay, sige nga raw. Thank you, ay, nawaw. Bye. Ay, anaya. Ay, munray. Panyang. Ay, umakar tayo ti papanan. Imawag ti empleyado ti may sa aklas a restaurant iti syudad. Adda ka no ng sponsor iti para iti birthday ni Monre niya. Anya? Ha? Ne, sino ka naman yung? Diyak mo ay nawaw. Papanan tayo nga rod, Tata Malyong. Ay, umakar tayo Monre. Classmate la a restaurant ti papanan tayo. Mabit lang, tatang. Sino nga iti bagbagayo anang sponsor iti kasangay ni Monre? Saan da ka di nga imbaga tinagan na? Ay, saan anak ko ay maumuan tayo to siguro no makadanon tayo ijay. Kamangan no kaya't na-sorpresahin ni Monre ay nawaw. Malalala mapantayaon. Ay ba mo ang iti kagayimyokin ni Monre. Mapantayaon iti nyawag da restaurant. Tatang, mga no. Makarik na ang matan iti danag. Ay nawaw. Awan mo't siguro tita sa mapasamak ka na tayo. Malyong. Sino nga iti namnamaan niyo amang tulong kan ni Monre? Ay, awan Mike. Amangan no ni Mama. Diyak lapat kinasorpresahin na ka ni Madam Baraw. Wino, amangan no ti busyaw, anaya. Malalala, mapantayo kayo din. Mapanan ti oras. Anaya! Nagaduti taraon! Wow! Flora, nagdakkel ti tarpaulin anak kay kantiladawan ni Monre. Nagpintas ti dekorasyon ta. Pasig a color blue tinaaramat para iti dekorasyon. Ay, nawaw! Ay, na! Ay, na! Ay, social ti pagkaangayan ti kasangay mo, Monre. Kan uuray ti cake mo. Ay, na, nagdakal, ha? Un nga rod, Tata Malyong. Agtugaw kayon, takasaritak ti akin kukwa diti restaurant, tatang. Anyat ko na dangay, anaya. Ay, nawaw. Awan ti akin kukwa, tatang. Basta ko na ti supervisor da dito eh. Saan da nakita ti nang sponsor iti kasangay ni Monre? Ay, Ti kanubos da ti nakinegotiate iti daydi a taong. anya, ay, nawaw. Sino nga ta? Yakmat nga ron ang tatang. Malalala, baybayan tayo na nakaw. Ag-enjoy tayo kiday. Enjoyin tayo di sagana. Kinagraragsak tayo para iti kasangit yung awir kao. Ay, nawaw. Lukasta. Ni Anaya nga anak mo ti kursonada ni Monre Malyaw. Puwen pa niya. Jakmat nga ron ni namnama ni Anaya ti crush na. Tudo bala kadakpay mat kinkwana. Insurok pa ano kasano ti agarem. I love you. Kulak mata. Ngam jakmat ni namnama at imot kayam anak ko ti kursonada na ay nawaw. Ay, nukasta. Nagdatonan ni Monre kan kuana Malyaw. Yes, panyang. Ay, Masyanak nga ron kini Monre. apay. Pinaay ka din ta anak mo ni Monre Malyaw. Ako, saan mo kidding, dinamag ko ngamin kinianaya, no adanam naman ni Monre, gayam ka no laing, di pangibilbilangan na ni Monre. Anya? Ang binagbagak mo't kigiti anak ko, panyang. Imbaga ka din ako mabigbiglaan ni Monre.
No mabalin. Jak kayat ang masakitan tawawel ka. Jak kayat nyagladingit. Ay, no mabalin la ko mga rod. Agad durog at tiyanak ko apan niyang. Taklon na latan ni Monray. Tapno saan ang masakitan. Saan mat nga rod ang mabalin? Wan talaga saan ang mabalin ti kasta malyong. Kano aramiden na ti kasta. Saan laan ni Monray ti luklukon na. No di kat pati ti bagina. Nagbiit nga imado dagiti dingwan ko. Agduduma adingwan. Baka, kaldi, kandad dumapay. Talaga ang mapagtalkan mo ti katalak ko ditoy. Sa bagay, mapagtalkan mo't kit di amin a katalak ko iti agduduma a lugar. Agpagna-pagnaak ditoy. Nagmayat ti lumangab iti presko nga angin. Italaang mana na makapasyarak dito ayan ti ado, adingwan ko. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan. Asya kunti akin kukwa, iti na ito'y adaga. Sayang laeng. Tagdudo maalugar ti ayan dagiti sanikwak. Ang okay laeng. Adamat lugan ko. Makapanak iti kayat ko apapanan. Kastoy gayam tirik na ti may sa abak nang. Nagmayat itirik na. Panagriknak kat kasla sa anak mon amatay. Mapanak itayan tinalawa a fish pond. Kalpasan na, iti matdakkel a pigiri ti sarong karak ditoy. Pasig nga ayok ti adda ditoy. Well, talaga siguro ana ipas ngayak aswerte. Tabiglaan ti panagbaknang ko. Saan anapakpakadaan? Talaga siguro akas to'y tigasak ko dito'y rabaw tinaga. Naipag nga oras yaw, Madam Ariela. Diyak amo nga umay kayo Madam. Jakon na ibaga, takala at ti idadagas mi dito'y marino. Naggapo kami ngamin ni ti ayan dagiti ado adingwen ko. Kasta ka day, Madam. Kumusta kamutan dito'y barangay San Pabling, Marino? Nasaya at mutlat ta, Madam. Kasbilin yaw, minulak itag dodoma a prutas, ken natang tibakan ti adaga. Very good. Nasken nga awan ti mabakante, nga uray basitla ang alote. Tasayang, aginggat adda ti maimula, mulaang. Wen, Madam. Kumusta moten ti kiskisan? Ado matlaang dagiti umay agpakiskis kadagiti irikda? Ay na, ado Madam. Katno dayto lang matikiskisan dito'y alugar. Ado pa'y adagiti dumayo ditaw at agakabangibang a barangay, Madam. Napintas ada magdayta, Marino. Iso na lang tamanginaan ti daduma, Madam. Nangina kanoon ay tisingis. No, manginaan da. Sumapol da iti sabali a pagpakiskisan da. Kasta lang dayta. Madam. No adda agreklamo. Pagsasawamon kat papanawam. No maksayan dagiti customer, saan ko nga ipobre dayta? Madam. Iso asa anak amabutan. Awan man kan adda ti customer ko iti kiskisan,
Awan anyaman na. Bariyak laeng dagita. Anyamot tan. Nagrigat ti ipapaaramid ni Roko kanya. Maputengak mo. Iso nga agin sasakitak lata. Nalakaya ti mabalaw. An-anwak ti dakilagatan no nakabalo dak tumitan. Awan serbina. Iso nga agpambarak kiday. Nagdadamo akan. Uray kas kasanaw. Ayop laeng dagiti pinatpatay ka. Jak kabailan ti pumatay iti tao. Mabuti nga. Thank you talaga. Nakasingsing pagkakanyak, honey. Talaga po no ti atap ni Canariela. Adan nobyo na Angeli. Ay, kwarta ka rod, honey, Talaga nga iminaday ta nga Angeli arupat kwarta. Siguro, bak nang tinobyo na. Kat kwarta lang ti kamat na kankwana. Thank you talaga. I love you. Orayan na ka. See you. At dahil ta- Bye. Oh. Apa yung nasakit tikitam kanya? Mang Roko? Sa dino ti papanaw. Sa bata ti boyfriend ko. Ada ka di problema? Ag-date kami itinobyok. Kita, tama nga no alilawan da kalaang Angeli. Anya? Siya, alilawan na? Never mo't Pag inagawan dak tupay dagiti lalaki, alilawan dakit din? Pulos mo't Angeli, Kan maysa, awan bibiyang mo nga oray anya ti pagbambanagak. Anya kumatibiyang mo kanyak? panangisakit lang tar aramida. Siyempre, anak na ka ti asawa. Ay na, saan mo amayalis ti alipuspos ko? Am-amo kan, Mang Roko? Ba! Talaga natangsit tayo tang Angeli. Lumadan tumutla pa nagkorno na kanya. Ipasigurado tayo ta. Panyang, nakaturog kan? Saan pa'y, Malyong? Ay nawaw. Kunak no nakaturog ka na, ta nakakidam kamay. Sana kami na makaturog. Uray siya nga rod. Na, Nagpigsa ti urok ni Balikaw. Diyos ka, bante kaksan ti tinggit na tapno sa aring nagurok. Hangam, sana tayo ti pagsalitaan ta. Haging kayo ta. Pampanunutok pa ilay. No asino din ang sponsor. Iti pang nakasilibral ti kasangan ni Monray. Ay, saan nga ta amay sa kadagiti katrabawan ka? Ha? Uno saan? Tibos daken ni Anaya nga anak mo? Unang, hapay kumamasapol saan nagpakita ngay. Hapay adi na ibagati kinasya sino na inawaw. Malyong. Pampanunutok pa ikidin pa niyang inawaw. Day, anya? Patayik sanday tabalikaw. Istro na, kang kagana naman. Ayam, ay, istro po na ita. Inawaw, na pa niyang. Amangan mo't no, agkurso na yan ang sorpresa kinkwana. Anya? Amangan no, mabain lang agpakita kin ni Monray. Iso asin sorpresa na lang. Iso asan ang nagpakita. Ada posibilidad na kasta Malyong. Ngamin, amumati klase ti trabaho ni Monray. Sana taer. Ay, Saan amaliklikan nga ado dagiti agkursunada ken kwa na fans na. ay, tijaski, tunggal ang sawak, tigsa na matagur, bad, tigaksan titinggid na. Ay, panyang, ay, sa mga day tamot ti pampanunutay. Amangan no, kursunada day jagan kwa na.
Malyaw. Aldawin. Yung apay adiyo pa ila dinigos ni Samuel. Nasapa pa'y Roko. Nalamin pa'y. Bilin nga min ni Ma'am Angela asaan mi adigusan no awan pa'y tiinay. Apay. Ni Angelica din di masursurot dito yung mansyon. Ni Angelica din di mang papasweldo kada kayo, Malyaw. Ay, isaan, Roko? Matlagaya. Da kami ka na Ariela ti mang papasweldo kada kayo. Iso ano anya ti ibilin mi itasawak. Iso ditong palin nyo. Nawatam! When ano iso, Roko, ay nawaw? Ala, yung kadigusan ni Samuel. Tamasik uranak iti lang ana. Makaparugit akit kitaan. Dalusan nyo ang kanayon ti salid na. Tapno saan ang nabangsit. Makaakar ti bangsit na. When, Roko? Ay, nawaw. Ay, mabiglayan nga raw. Mangitadangag iti pagdigos ni Sir Samuel. Nagkuna nga idadang mo ti pagdigos na. Saan na masabol? Ay, nawaw. Di pa ikat kumturo na itinakaro alamin na si Kamat, Roko. Kabangalan na. Na, Laklakayanan. Ubing aya, ang masapol ang maidadangan iti pagdigos na. Ala, digusan niyo ni Samuel. Kaya nalamis ti pangdigos yung kuana. Tapno mapres ko nito gusto. ay, kwa, ay, nawaw, Jehi. Oh, anya pa lang tanaramidam. Ang tignay ka na, Malyaw. When, Roko. Ay, Darasap! When! Ba't ito pa'y taon ng gaski ka? Naglaing ka nga, gibaon? Ay, nawaw. Unay mo lagi di tayo tao na ya. Di lama siya na ini ti tayo tao. Ore ka siya na ti kinauyong ni Sir Samuel iday na pigsapay. Saan kumamatakas di ti trato na? Gaputasanan na makakunail. Ramidan na matlatan ti kayat na itibayaw na. Itadangak kili iti pagdigos na. Into natadagas na pasamak kini Sir Samuel. Di siya ti mapabasa ulay nawaw. Apay ti ko na day tayo ko. Diyak mabasa dagiti tigtignay na ay nawaw. Kaya't na makabaso la. No mapapanaw akong diti mansyon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agsabon ka, Sir Samuel, mayat dito'y parangan na pangdigusat kin ka. Diretso tihinit dito. Mayat dito, pasad dyan ni Madam Ariela, batab mo. Ay, ikiwal mo, ikiwal mo, ikiwal mo, ikiwal mo. Isabon mo, isabon mo, isabon mo, isabon. Sinabon ko, Ala, sinabon ko. Sabo naman na yung bagday tatao. Tanaglangsi. Nawa. Saan alam winuikan ni Sir Samuel, tapno na lang si kunam. Udnumat. Na, Nalang si tipay udna. na, Bilibak mo't nga ron iti kinapaut ti biyag day tatao. ha, ay. Alam mo ismat lang ka diti pang digdigos mo kan kuana. Nan? Impaputot mo matidigos na. Una taka si Mike. Amom amasakit, di ko siya may tinalami Di mo timbagak kan katay na lamis at anong ti pang digos mo tapno mapres kuan direk na na. Ito pa, di ko siya tinalami, Staski ka. Ay, kwa! Saan nga ron na sayatin kwa na tinalami isa magdigos, Rokaw? Bilin ni Ma'am Angeli data. Natimangkan nga ni Sir Samuel. No adadagas nga na pasamakin kwa na, Asino nga ron ti mapabasal? Saan mo ta si Rokaw? Ay talaga sa balit o galim si Kamalyong. Nalaing ka sumungbat. Sukir ka. Sana ka magnalikang sikay. Awan paglaslastog ko. Sana ka palangguan. Ngem, ikalkalin tigaglaing tibagay. Ha? Anya tapos pasamak ditoy, ha? Aqua, ma'am. Ay, nawaw. Ay, dahito yaro ko, Ma'am Angela, Ibagbagaan. Bastan! Di ka pa ilagtala. Ay naparamanan kan sa'yo. Ay buwisit ka ala kay Malyong. Kapay na Bastan. Ay na. Sika ko ba't maustal gaski ka? Huston! Ay, Ay na! Ay, tinadas tano kaya mo, gaski ka? Huston ko nakmat! Ay, nawaw. Ay, ko, Ma'am Angela, Makatitilang katatamalyo. Ha? 5 lalakyan kayo maagap-apang. Ay, kwa! Ay, okay. Ay, pasensya ka, Ma'am Angela, Nailuyo sa kiti emosyon ka. Grabe mat ngamin ni Rokaw. Di na kaya't nga tatangak ti pagdikos ni Sir, Di mo patpatsan day tao. Siyak titong palam, ha? Ay, uwin, ma'am. Iso nga ro tayo na siyang batak manan ni Roko, ay nawaw.
Ay no mabalin jak kaya ti magyapapa. Nga may suda mat ngamin ti magyapapa kanyak. Ay dandan idan lugag ti rupa na itay kahit mamanjilay. Ha, purupok ka rin da magabay na inawaw. Agawa am ket diditan, kasukatamo ni Uncle. Ay sige ma'am, sukatakon. Anaya, agyaman na kitiin regalo mi di kasangay ko, ha? Awan anyaman namon re. Basit laban nagdayjay. Magustom ka di matlaang. Nagpintas erelo. Pagbagay ko. Api nga rod adi mo usaran. Usarak no rumwarak. Adda akmadla diti unag ti balay, Anaya. Anaya? Agyaman na kada kitang aramidam. Amo? Kan talaga amariknak, Anaya? Napatagak mat itibiyag mo? Akas iti kinapatag mo itibiyag ko? Sa anak ama uma amang ibalbalikas iti. I love you. Para lang sa'yo ang puso at Si kalaang tilinaon ti puso kan panunot ko, Anaya. Si katibiyag ko. Si kati inspirasyon ko. Si kati amin ko, Anaya. Si kalaan. Ay ayatan ka. Monre. Nagpintas ka, Anaya? Si kati kapintasan a babae a nakita. Saan mat amon re? Adaw pa'y mat tinapimpintas nga adayo ngam siya. Basta, para kanya. Si kati kapintasan. Kan? Kasingputan. Well, thank you latan amon re. You're welcome, Anaya. Anaya? Kaya't mo ka di ama pantaag pasyal? Ha? Siyak ti taya. Ilibre ka, Anaya. Ay na, imbes nga gastos ka, idulin mo kit iti kwartang. Di mat ko na mga agurnong ka. Uwan? Nga madapay matkwartak, Anaya? Sige, rumorta no kasta ti kayat mo. Ngam di ka gastos ha. Siyak ti aggastos, monre. Ala, saan Anaya? Siyak ti aggastos. Please. Bago po tayo kakanta ulit, before I will give you another song, magpatalastas po muna tayo. May mga pick-up lines po tayo dito. Okay. Philippines po ba kayo? Bakit? Kasi, it's more fun pag kasama ko kayo. Okay, here's another one. Sana, gitara na lang kayo. Bakit? Para yakap-yakap ko kayo lagi. Oh, here's another one. Meron pa po akong mga pick-up lines. Pero, I must have to call on my partner. Sa kanya ko po ibabato ang aking mga pick-up lines. Please give a hand sa aking magandang kasama, si Miss Anaya. Hello po ulit sa lahat. Miss Anaya? May lahi ka bang keyboard? Bakit? Type kasi kita eh. Ano? Anaya? Di ka ba? Bakit? Tinamaan na kasi ako sa'yo eh. Ay, ikaw talaga partner, ha? Mukhang nakakalamang na ang aking partner, mga kaibigan. Ako din. Monley, dilim ka ba? Bakit? Eh kasi, nang dumating ka, wala na akong makitang iba eh. Ha?
Di ba? Akala mo ha, nakabawi din ako sa'yo, partner. Pudno nga ta, timbagan ni Anaya. Amin na pick-up lines ko ijay bar idi rabi Adda kinapudno na. Nagapo iti kaunggak. Ni Anaya. Adda nga tamat kinapudno na jay imbagana. Jak malipatan ti pick-up line na. Kasla naka-record dito'y panunot ko. Monre, dilim ka ba? Kasi nang dumating ka, wala na akong pakitang iba. Makaparagsak matdajay ana ibagana? Makapaisam ka talaga. Sa bagay, marikriknak, kan amok, ay ayatenak ni Anaya. Masapol a positibo a kanayon ti panunutak. Tapno agbalin to anapintas ti outcome ti aramidak. Agurayak lata, no kaano akasyanak ni Anaya. Nagmayat ti agpagnapag na dito'y igid ti pool. Makapabangar itirik na. Nang runan no adwat at tao ti makitam dito'y. Talaga nga ano ti customer nga umay dito'y. Ngamin, nagdinamagan ti kinapintas ti River Resort at inawid ko iti di Luisito. Saan la ati aglawlaw ti presko dito'y. Pati dagiti taraon iti restaurant ko. Pasig amin a presko kan naimas amin a potahe. Saan pa'y anangina? Kan syempre, at the wifi dito'y kunaman. Saan ka pa? Kasano asaan da aday wenday to'y. Kat danda ni kompleto amin nga adda dito'y. Adda restaurant, adda massage parlor, ado ti mabali na pagrelaksan dito'y. Nalaing nga talaga day di Luisito anang panunot iti da ito'y anegosyo. Amo na, ti inararamid na. Ada ka numalmalmas. Hindi, ayan ngayon dagiti lifeguard ko. Lifeguard! Sa dino, ti ayan nyo! Nagginad kayong agunggunay. Kasanon no saan anaispal ti ubing? Ha? Di siyak manan ti mapasubo? Punyeta kayo a lifeguard! Ha? Kasta ka di akanayon ti aramid yo, bayat ti kawan ko ditoy, ha? Ha? Laglagi pa nyo ang masuswelduan kayo a lifeguard. Inaplayan nyo na ito a trabaho. Agam diyon samot amo ti kayat asawan ti trabaho yo. Ha? Last warning nyo na ito'y. Mangibabain kayo. No na kayo ti pakadadaulan ti negosyok. Nasaysaya at langan nga ikatan kayo. Nawatan nyo. Awanan bain dagijay at tao. Awan pa'y sirbida ang masuswelduan. Ada kayo matgayaman, mami. Wan, nagkapuak ija resort. Masurunak ka dagijay lifeguard. Awan pa'y sirbida ang masuswelduan. Kadi damat ang mga into na rin dagiti trabaho da. Agasam day ta, dandanin almos dyan may nga ubing. Imbes ang naka-alerto da, saan taginad-ginad dakit din. Ha? Dandanikla inikat dagijay at tao. Wah, naimbag lakit din tanapanak ijay. Nakitak amis mo, tinapasamak. Ha! Iso dakit din timang dadaal itinigosyok.
Kakaiso na nga ado ti maparparwar ko akwarta ijay. Dadaulan dakit din. Ha! Nasaysaya at langan nga ikatak ida. Ha! Anya kamutan, Angeli. Itayak pa'y asuman na uditoy. Ngam kaslawan bibiyang mo kanyak. Kaslasaan ka nga interesado ka nagiti bagbagak. Anya ko matipagipiyangak dita. Kat sa anak mat ama iranranod kadagita ang negosyo yo, mami. Ha? Oray senti mo, awan maramramanak kadagita ang negosyo. Anya? Kat, tikan kanem, saan ka di asyak ti paggapgapuan na? Apay akas tati sa om. Di kay madanagan, tasaan akong amangan dito'y mansyon. Anya? Nukas na nga iboy-boy yung ultimo tikang kanat. Sige, manipo dita, manganak ko ni Terwar. Ada kwartak apagkaan ko itirwar, mami. Saan? Saan ka man? Kasta talaga ti kaya tiyo asawan. Iboy-boy yo, dagiti pakpakan nyo kanyak. Amang ano pati pa naturog ko dito yung mansyon kad iboy-boy yo. Saan, iha? Dinak lang amin maawatan. Di mo kumamanan pagandaran ti pride mo? Nagul-uli makaklay di, mami. Tawan kwartak apagkarit ko. Ngam ita, naturod akong asumi na iti pagnaudan no kasta ti kaya tiyo. Apay dagiti kawas ni Ma'am Angeli. Ay nawaw. Pumanaw ka na. Anya, papanan na. Tsaka mo lumasin ka daw iti pagnaidan ay nawaw. Anya, ay kat papanan na nga'y malyong. Tsaka mo panyang. Oh! Ay. Ang trabaho kayo! Ay, Anya kukon nyo adwa nila! Ay nawaw, nakasao matilo ko abalikaw. Naging lalaing mananyag mandamandar na tataw. Ang trabaho kayo! Nasayang ti may paspasweldo ka na kayo! Nita ay nawaw, labdan na panyang. may bayamon. Di mo ikaskaso. Ang mga nagkinabil kayo. Sikata da panunot na, malyaw. Iso asikan ta agpasensya. Unay, agoy kang tan. Uwan, Anaya. Nasakit ti ulo. Ti karabokob ko. Nasakit no agsawak. Nasakit no aguyak. Dapadapan ka man. Ha? Ala, nabara ka mon, Ray. Anaya? Tinasayaan, mapantalaangin iti doktor. Apa yung mapantay ti doktor? Grabe ka din ti sakit ko, Anaya. Sana kasta, basta mapantay ti doktor, taagpa-check up ka. Tapno masigod no anyang manday ta. Anaya? Pasensya ka na. No mabalin. Diyak kaya't amataktak ka. Gapo kanyak, Anaya. Di mon panunutan dayta, okay? Ala, agsagana ka. Taipan ka laangan iti doktor mon, Ray. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Imawag niya na yung anak ko panyang. Adada ka no ijay clinic ti doktor. Apay, anyat araramidan da ijay malyong. Ipa-check up na kano ni Monray. Nawaw ay makapadhanag may. Anya, apay, anyat napasamak kan ko, Anaya. Diyak mo. Madama pa ilang kano ti check up na. Isa pa jak makaruwar ta saan ko matadi off ita. Ay, rumwarak no madamdama malyong. Inak ka no makitsenda ko na ni Madam Ariela. Anda ibilin mo, ta siya kung timang daw askan ni Monray. Kaya't ko ang makita ti kasasana. Ngam mat nga rod makaruwar ay nawaw. Malasa na balen. Siyaklatan ti mapan mang kita. Wano mang kumusta kan kwa na. Ay, sige nga rod pa niyan. Antoy, itod mo kinaanaya. Tapang nayon na iti pagpa-check up ni Monray. Sige. Mabait laag. Tainak agpakadan kan ni Madam. Ayan ni Monray ngay balasang ko. Napanbiit iti CR, nana. No kasta.
makaawid kayo matlaan. Sana ma-ospital. Saan, nana? Inresetaan ti doktor iti agas na. Apay, anya ka no ti sakit na. Adda problema iti karabukob na nanapanyang. Anya? Ket na ko na ti doktor, kasapulan na ti inana. Ngamawan ti rumbang apagdanagan nyo. Tako na ti doktor amaala iti agas. Maiparit pailakan ko na ti agsao iti mabayag, nana. Anya? Masapol ayin na nana ti karabukob na nanapanyang. Ay, kaasimot nga rod ni Monray, ano kasta? Ay, huwag gayam, adda inted ni tatang mo apagkatang iti agas na. Atoy. Ha? Alaamon, naimbagla pang nayon nyo iti pagkatang iti agas ni Monray. Gatangam amin nga inresita ti doktor nga agas na palasang ko. Kanin na yung nakmutan, ta naimbagla gastusin niya. Ha? Ay, saan na nana? Kwarta Alakit din, adda pa'y matkwartak. Alan, taurayak biit ni Monray tamapanak tumutan. Amangan maagungat manan ni Madam Ariela. Agyamanak nga rod, nanapanyang. Nangagmumutim baga ti Dr. Monray. Kasapulam ti ina na. Tapno saan ako maro ti Marikriknam. Anaya, Kan masapul at tumaram iti husto nga oras dagiti agas mo, ha? Wan, Anaya. Rumara ko na. Inak agtrabahon. Insagana kong ti agas at tumaram. Ngam sakbay nga agtumar ka. Mangan kape nga umuna, ha? Wan, Anaya. Pasensya ka na, ha? Di ka agkid daw iti pasensya. Tapagrebeng timang tulong. Wano mga sikasukan ka, tagayim ka. O sige, mapanakon, ha? Aganad ka, Anaya. Agyaman na. Agpaimbag ka mat Monray, ha? O sige. Mabainak kini Anaya. Namabalin. Diyak kayat ti agpasikaso kan ko, Hana. Nakadungdung mo kanyak. Ay. Kayam lati pangibil. Lukas ka. Saan mo pa'y apatuluyan ti planong, Anaya? Wan Flora, talaga ko mga aglay loak pa'y laang iti panagkantak dito pa. Kaasi kaswak ti panag-review. Kasi di mo tinapasama kini Monray. Ay, wan nga rod kita mo talaga ti sakitan niya. Kalaat-latan adumtang no ko Wan nga rod Diyak mat mabalin abay-bayan. Takargo mi ni Monray. Ta syempre, aday di balay mi. Wan kan may saan mabalin nga agiddan kayo asaan asumrak. Sigurado nga gaburido ni boss. Day tangarod mat ti pampanunutek, Flora. Iso nga urayat nga agimbag ni Monray. Sakon to aramidan ti plano. Nala, sana bale. Uray ta saan madagrabe ti sakit na. Saan magkindi? Ngam no mabaybay ang day tiyan. Amangan no kumaro. Kat adda posibilidad na nga agpukaw ti boses na. Wala, saan kumamot nakabut-butang matdaytan. Wan nga ron. May sakano arason. Wan no makagapuday ka tinalabas apan nakaus-usar ti boses. Iso apinaritan pala ti doktor nga agkanta ni Monray. Napanan tibak ng anobyok. Napanan nagtrabaho. Ay, napintas man ang tibiyag ko ita. Uray agtugtugawak lang. Adagsang patakwarta. Uray saan nakatulungan ni Mami? Uray awan itad na kwarta kanyak. Awan tinasakita bakrang ko. Tadamotan mang tulong kanyak. Ay, agpag na pag naakman ket di dito'y kondomi itinobyo. Ay, naglagan tiriknak. Maipay amin nakasapulak dito'y. Sana kasi di mansyon. Aring ko tiyag pala maijay. Tasanak pa'y apaigaman mat iti kwarta ni Mami. Anak na,
Ngam awan serserbikan kwa na. Takas la napatpatag dayjay amang roko. Ngam siyak nga anak na. Oh, atuyan ti ka na, Monre. Intimplaan ka matan itigatas mo. Ala, inlutuan nakmanan iti sopa sa anaya. Imbis nga ginanakan, takagap-gap iti trabaho. Ngam asikasun nakpailaan. Tapno saan ka mabagnat, Monre? Masapol atong palam tibilin mi kinitatang, ha? Agpaimbag ka. Kan lumabalin, di ka pala agigam itinalamiis aganom. Kan masapol alok warm water ti inumam. Okay? Wen, anaya? Ala, mangan kan. Kayat mo, tasubuan ka. Ala, saanan? Kabalak mati agsubo? Siya kon, anaya? O sige nga Rod, mangan kan. Taagtumar ka pa iti agas mo, ha? Wen, anaya? Inyag mo pailaan ti kanak dito'y. Kat kabalak mati mapan ijay kusina. Ijay ti panganak. Tapno makapaglanglang ta, anaya? Sa anak pa'y amabisin. Madamdama akton amangan. Ha? Ala, mangan kan, tabantayan ka, Monre. Aha. Ay, ni Monre. Hello, Monre Barok. Ay, nawaw. Kumusta kan? Hello, Tata Maryong. Agawid ak kumapailaan di ta mansyon. Ay, nawaw. Abay. Ay, agpaimpag ka pa'y Basta, kayat ko ti agawid di ta, Tata. Mabainak kini anaya. Kaniya? Imbes asyak ti mga sikasukan ko ana. Saan? Tasyak matias asikasuan na. Kat talaga akasta ay nawaw. Masakit ka nga, Rod. Basta, mabainak, Tata Malyong. Mababainak ka talagan. Kaslaawan ti sirserbik alalakin. Tasyak matias asikasun ni anaya. Yak kayat ti kastoy, Tata Malyong. Anya ko matidakis na nga ay nawaw. Di kang da nagbaraw, taman nakaawat, kinasingpit ni anaya nga anak ka. Basta, mababainak kon, Tata Malyong. Agawit ak pailaan di ta mansyon. Takayat ko ti agpaimbag di ta. Kat inton na imbaga kon, uray ag subli ak tumadlaan dito eh. Anya? Alan Tata Malyong. Please. Ay, nawaw. Sige nga, Rod. Orayan nagtasukunan ka, Monray. Ala, mangan ka Monre. Kalpasan na. Aglabar ka, Wan. Wen, nanapan sa anak unay ama kapangan, ngampilitat, tapno adda kano karga ti tiyan ko, sakbay nga agtumarak iti agas ko. Wan, Monre. Kasta tirumbang. Tapno agimbag kan adagos, Wan. Nakalagip ti sursurando a tao. Ha? Mama, kumusta kayon? Agmano? Saanan ang masapol? Adula amin day ta mano-mano. Ha? Naggap-gapwap? Ay, madam. Masakit gayam ni Monre. Madam ati panagagas na. Mabalin ka di panyang. Di ka sumano. Ta saan mat asikat ti kasarsarita. Ay, Naggap-gapwam kunak Monre. Ijay balay da Tata Malyong, Mama? Kat? Apay nga da ka? Anyat gagaram? Apay akon di pakita ka dito'y mansyon? Umayak laeng pumasyar, Mama. Tamailiwak maten kada kayo. Anya? Ha! Adda ayamat iiliwan tikaskan ka, Monre. Mailiwak mat kada kayo Mama. Kan oray ni Manang Angeli, kailiw ko mat. Ha! Kat, nakaurnong kan?
Ayan ti urnong mo. Ika? Ayan ti urnong mo, kunak. Apay ka di, mama? Neta, damagan na pailaang. Apay, pangikikam iti sweldom. Apay, adan nobyam kat iso ti gasgastusam. Ha? Awan, mama? Ha! Kita dagita ar-armam. Ta mga no jay sweldom laeng ti kayat daken ka. Mama? Ala, agawaam ti mangan. Tatumulong ka kadagiti trabaho dito'y mansyon. Nagpilit mo't ngamin niya gawid dito'y mansyon, Panyang. Malyong, agbaling manan akaasin ni Monre diti mansyon no kaskasano. Ay, nawaw. Di ka katiag tanag. Tasak ti makisarita kini Madam Ariela. Ibagat ti kasasad ni Monray. Ibagat nga agag-agas ni Monray. Tapno saan dang ibaon-baon. Ay, nawaw. Amo matanda ugali ni Madam Ariela. Noad niya ti imbagana, masapol amatungpal. Basta siyak ti makamo. Ay, nawaw. Naski na bantayak daw awer ka, Panyang. Masakit nga raw. Ibaon da kidain. Ay, sana mabalin ah. Papangayin kuyog mo dito yung mansyon ni Monre, Lakay Malyong. Apay ayaro ka. Kat bumalaymat ni Monre dito mansyon. Apay aya apa kasi kuram ultimo ti panagawid ni Monre dito mansyon. Talaga pala subas ka sumungsong bata, Lakay Malyong. Pudno mo ti bagbaga ka. Nakaskas daw ka din no gawid ni Monre dito mansyon. Kat bumalaymat. Anak mo ti bumalay ni Monre. Ay, nawa. Damtamagag nga rin na papangayin kuyog mo dito yung mansyon. Kat saan ayangag nanayot ijabalayo? Wen, yan mo may agpaimbag dito yung mansyon. Iswasaan nyo basta ibaon-baon ni Monre. Taadarik-rik na masakit ni Monre, Roko. Pakalain ka manin ako nak. Ampuno mo dahil siya Monre no kahit mo. Total, agpakalain ka matlang ang mangisaksakit kan kuha na. Ampuno mo, tasikan tagbalin nga mana, Lakay Malyong. Ha? Agriring di cellphone ni Ariela. Hello, Anjali. Apay, asi ka pinagsumbat iti awag mo? Ayan ni Mami. Nakaturog. Ringong man, nakasaritan. Not day bilin mo, ibagamon kanya. Tasyagon ti mga ibagagan kuha na. Visit. Hello, Anjali. Hello. Talaga bastos dahil diyang Anjali. At tumot laaltaw na kanya. Maturog tan, sweetie pie. Maturog kan, tadapang panunutag. Oh, anya ti pampanunutam, sweetie pie. Basta maturog kan, sana kaya makaturturog. Ara ko panak nga rodan tapno makaturog ak, sweetie pie. Mabalin ka, Dariela. Nasakit ta bagak. Sana ka makarakop. Siyak tarakupom no kayat mo. Sige nga, Rod. Good night, sweetie pie. Ala, maturog kan. Ada ka barbaro a plano asim kan iti panunot ko. Iti kaadda ni Monre ita diti mansyon. Amu ko non niya taramitan. Wan, gusto tinapanunot ko. Isuterong bangaramitan. Mayata. Napintas launa iti kaadda ni Monre. Di pa naghawid na diti mansyon. Apag isutin timing na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pasensya ka pa'y laeng, Roko, ha? Jak napakadaan ti panagawid ni Monre dito mansyon. Amo kasaan mo ang magustuhan ti kaadda namanen dito mansyon. Ariela, Masakit ka nung amin. Agag-agas. Iso pagbigyak latan. anya ti sakit na ya? Adda ka no problema iti karabukob na. Ay, jakam mo.
Ada siguro sultrot na Sore throat, Ariela. Ah, Anya sore throat. Apay, ada kararwa iti karabukob na. Unay kamatan, tatila ibagbagam. isumat jay kunak. Sortrot. Ay, sa anak ngamin nga interesado. No anya ti marikrik na dayjay amon re. Ang di ka matanagan, Ariela. Sana nga agad. Ha, Bay ama, no kayat natagna dito yung mansyon. Manumad lati kananan ngay. Kan nasaya at matanagawitan. Makatulong ka dagiti trabaho dito yung mansyon ni Monray. sa bagay matkit di Iso ngay bagam to kitikin kuha na. Tasaan na pumanaw dito yung mansyon. O sige, Rocco. Ibagak day takan ko na. Apay akas titirik niya. Apay akas lada kurang kanyak. Diyak maawatan ti bagik. Sa anak mo't asigod akas to eh. Sa anak ang makatulog. Apay akas lama ikaw ak iti kaawan ni Monray dito'y balay. Apay ngay akas la sa anak mo't ang makaig na. Idi awanan ni Monray dito'y balay. Apay akas la sa pulak ti presensya ni Monray. Awagak ko na. Apay kumangay asyak ti umuna nga umawag kan ko. Ni Monray. Hello, Monray. Hello, Anaya? Kumusta kan? Okay, aglat na. Si Kangay, kumusta kan? Kumusta tirik na? Mayaten, Anaya? Umigpig sa akon? Di mo manin biglaan ti bagim ha. Tapno saan ka mabagnat? Uwan, Anaya? Agyaman na kiti concern mo kanyak, ha? Awan anyaman na. Basta agpaimbag ka ha. Uwan, Anaya? Magagalan akong nagtrabaho manan. Ala, agawa am ti agpaimbag. Tapno makasublikan itibar. Sana bali, taman nakaawat ni boss. Oray mabayag sa kanto agsubli. Tamaawatan na mo ti sitwasyon mo. Diyak kaya ti mabayag nagpakasyon, Anaya? No kasapulan, masapul nga aramidam. Di mo't imbaga ti doktor mo, ayin na nampay ti karabukob mo. Anaya? Kanliklik ang pailaang ti sumanao. Tapno makainan na imbag ti boses mo, ha? Oh, sige, Anaya. Okay. Sige nga, Rudan. Tapno saan ka mabannog nga agsao, Monray? Baliwan tanto manin ti agsarita, ha? Uwan, Anaya? Sige, bye. Bye, Monray. Agpaimbag ka, ha? Panagkunak. Nasaysaya at no ibagamon kan ni Monray ti agpaysaw. Agpaiso nga, anya, panyangay na wow. Nga awan namnaman na kan ni Anaya nga anak mo Anya? Ay nawaw. Kaasimot ani Monray no aramidag ti kasta panyang. Ay jak kayat amasakitan ti awer ka. Jak kayat nagladingay. Ay, Malyong. Saan nga taan nasaksakit para kan kuana? Numang namnama iti awan. Ha? Narigrigat tong aklunan na dayta. No pabayagan tayo ti aming. Ay nawaw. Kasano nga taday to'y aya. Jak amo ti pagluglugarak iti day tayo. Numapalila ko masugsugak ti anak ka, panyang. Pilitak ang mga klon kin ni Monray, tapno saan la masakitan. Saan mo't nirod amabalay na inawaw. Ad-addan asaan amabalhin ti kasta pang panunutam. Uwan nga rod, ay nawaw. Ay, kas makita ken ni Monray kat mangnamnama iti panangaklunto ni Anaya ken kuana. Uwan nga rod, dinamag ko nga min di anak ko. Kat talaga agayam kanulain ti pangibilbilangan na iti awir ka ay nawaw. Ay, ulitag Malyong. Ad-adda masakitan ni Monray no mangnamnama iti awan. Oh, kayo adwa. Anya natin pagsasalitaan nyo di tayo. Ay, Makarangan kayo. maturugtan Malyong. Uwan panyang, nalukag ti marabutit akad duwata dito'y silita. Anya ko na, Malyang. Ah!
ko na. Good night, and sweet dreams, balikaw. Na-sweet dreams ka ba ya? Tingnan mo. Ignorante talaga na ito, balikaw. Ala, bye-bye amon. Maturog ka kitin. Di mo tutupan. Ta siguradong agpat-pat nagmanen ngagsinungbat kayo. Nusong batang pailaan. Maturog kayo! Makarangrang kayo, adwa! Ay, uwan, balikaw. Maturog tayo, nainawaw. Maturog ako. Napanunot ko ulit Di ka matkaat nga isagmak ka. Isa napanunot ko anilangan mo na rita aramatak nga instrumento iti dayto Ay, may mayat pa'y kana ka. Agyaman na, tanaamiris mo na ita. Napanunot ko nga minulit Kabagyan ka. Ipasubo ka kitin. Wala, sisak lang aro din tinabiyag nga ulit mo. Ipasubo nakpan. Isong araw ni Monray tinapanunot ko ulit Kay, anya ti plano, kana ka. Padaanam, ulit agbalik ko. Nagkapwam, Munray. Ha? Sika? Apay nga daka dito yung mansyon, tata? Oh, apa yan nagdakkel tamulagat mo? Ay ko Malagip ko daytoy alakay. Daytoy jay napig sa tibosis na. Kanjay nagsakit ti ilot na. Kasarsarita ka, Munray. Nagkapwam, asuli ti lubaw. Apay nga italaang anagawid ka. Ijay balay da tata malyong. Anya? Nagnaid kayay? Uwan, tata. Masahyan naktuman. Ulitag! Di mo baunan ni Monray. Tadati rikrik-riknaan na. Ha? Mang Roko? Di mo agag-agas ka, Monray? Uwan, Mang Roko. Ngam, agim imbaga kun Mala, umay ka. Mapanday dyan kusina mo. Umay ka. Ag merienda ka, Monray. Nagpaluto ak iti merienda. Ha? Nakasingsingpat ka ita Mang Roko. Wala. Kung may sa sigod matanasing peta. Ala, ag merienda ka, wan? Kalpasan na. Ingkan tumot pag meriendaan ni Uncle Ma Samuel. Uwan, Mang Roko. Itimplam to ni Uncle mo iti juice na, ha? Uwan, Mang Roko. Awan mo saan na. Oray siyak nung timang timpla. Takasi ka mat nagtrabaho. Saan mat anarigat ti agtimpla iti Diyos, Mang Roko? Wan. Agamamangan numabignat ka nga Iso asyak ton, wan? Sikanto lang ang timang itulot iti silid na. Okay? Uwan, Mang Roko. Hello, Angeli. Anya kayo matan, mami? Ultimo ti cellphone nyo, ipaigam nyo ka ni Mang Roko. Adamat kanyak ti cellphone ko, Angeli. Nagkunang ada ka ni Roko. Ada kanyak. Agsarsarita tangaruden. Ni Mang Roko tinakasarita ki na minsan. Iso tinang sumbat iti awak pada kayo. Amangan no idi nakaturugak. Talabas mo tayo Mang Roko. Ultimo cellphone nyo, pakibibiyangan na. Awanan ti privacy yo, iti kastangar aramidan na. No siyak, amay sa, awan problema iti dayta. Awan mo't sabsabali kada kami. Girl, kumusta mo't ni Uncle? Nasaya at ni uncle mo. Angeli, ayan mo ka di. Di yun amuan, tawan mo't nagpakibiyangan nyo kanya. Anya, Imawagak na kaya't kula akong gustaan ni Uncle. nasaya at nga rod, ti kasasaan na. Awan ti rumba nga pagdanagam kan ni uncle mo. Maas asikaso ang naimbag dito'y mansyon. Rumbang lang. Kapsay ko dayta. Isa rumbang lang asikasuan nyo. Wen, saan na masapol apalagi panak? Tamok ti aramida. Ayan mo nga rod ita. Well, at lang mo dito'y pondomi iti boyfriend ko, mami.
Asino manen a boyfriend mo dayta? Ayabam dito'y balay tayam ammom kada kami. O sige, Mami. Bye. Hello? Anjali? Talaga dayjay nga anak ko. Tumangsit manen taadaman kwartanan. Uncle Samuel, nangyagak iti inumam a Diyos. Kan adda oatmeal nga inluto ni Mang Rocco. Agmerienda ka kano? Agnganga ka, tasubuan ka, Uncle Samuel. Monrey! Monrey! Sa dino ti ayan mo. Ni Mama, mabait lang. Ha? Mabait lang, Uncle. Mapana kita yan ni Mama. Monrey! Agsubli akto no madamdama. Idisok pa ilaan dito ilamiseta ti merienda. Monrey! Umayan, Mama! Itay pa'y laasap-sapulan ka. Angam awan ka. Papapanam aya. Mama, pag merienda ako man ni Uncle Samuel. Saan mo at trabaho dayta? Trabaho da panyang kan malyong timang taripato kan ni uncle mo. Mama? Ala, ing katulungan ni malyong nga agdalos ije hardin. Di kag senyorito dito mansyon. Uwan, Mama. Anya dayjay? Ala, di samat ni Diyos ni Uncle Samuel dayjay. Dinumpar samat ng dipusa. Panyang! Panyang! Kita man no anya dayjay! Ala, naibalangan ti Diyos ni Uncle Samuel. Ung tanak manan ni Mama no maamuan na asyak tinang idiso iti lamiseta ni Uncle. Ha? Mapana ko ni dayan ni Uncle. Sige, Monrey, nawaw. Stay put ka lang nita, Puyain na ngagtrabaho. Tulungan ka kano dito hardin, kuna ni Mama, Tata Malyong. Saan na mabalin ay nawaw. Masakit ka nga, Rod. Apayabaunan da ka, kat amuda nga agag-agas ka. Ay, baraw, agpaimbag ka pa, ay nawaw. Tata? Numabignat ka, di nakarkaraw nga grigat ka. Agungat ni Mama, Tata. Ay nawaw, basta istipot ka lang nita. Istipot. Sakti makamukin ka, Monrey. Ulita ka, masakit ka nga, Rod. Yung mapayabaunan da ka. Ay, saan na mabalinti ka sa? Monrey, ipagam no makaturturog kan, Wayne. Tarum wala kung dito'y silid mo. Ay nawaw. Saan pa'y, Tata Malyong? Monrey. Monrey. Ay nawaw. Agda ko maipag, Anya day, Tata? Monrey. May papanting ni Anaya nga anak ko dahito, Ay nawaw. Apay? Apay ni Anaya, Tata? Ay nawaw. Monrey. Ay, Ay, jaka mo no kasano arugyak, Monrey. Ngam anya, Tata? Ituloy yo, Jay ngay, Monrey. Di matimpagak idigan ka. Sumur ka iti estado ni Ayat. Masapol nga agbalin ka nga sport. Bilang mapahay ka. Diyan ngay, aklo na masipupuso. Ha? Uwan, Tata? Ay, nawaw. Monrey. Panagkunak balog. Sumapol ka niti sa baling armam. Saan ni Anaya tinaikari parakin ka, Monrey?
Apay ngay, kastat ibagbagayo, Tata Malyong. Saan ka di akayat? Para kini anaya, Tata? Kuha, sana kasta, barok. Kuha nga main, barok. Ay, nawaw. Saan ka kumamasaksakitan, Wayne? Basta. Saan kayo ngagbagay kinanaya? Tata Malyong? Malikrik na ngamin, barok. Saan ani anaya ti parakin kain na wow? Ken, basta. Nadlaw ka, kabsat wino. Kayam laeng ti pangibilbilangan ni anaya ken ka, barok. Ado pa di tati napimpintas, kan nasingsingpat ngam ni anaya monre. Ay atak ni anaya, Tata? Sayang day ta panagayat mo. No, saan matla masubalitin, barok? Iso panagkunak. Monre. Buksate mo, day tarik ng paray anak ko, ha? Monre! Monre! Ay, Diyos ko. Ay, nawaw. Matirik na ka ng iba ka. Latingitak monre. Tsak kaya't anakarkaron to. Di pa nakapasakit mo eh. Iso ahusto laeng timbaga ni Panyang. Nasaysayaat no itapay laeng mamuamon ti kinapudno. Monre. Kaya't kumatatulungan na anaya. Tamok ka mabain, kan mabuting laeng dahi amang bastard kini monre. Ay nawaw. Ay, unayin na ya. Masya naklakit nga raw kini monre. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kabarbaro tilugan ni Angeli. Adaytan. Mami! Kabarbaro tilugan mo, Angeli. Ayan tisigod alugan mo. Awanan, inla ko kun mami. Kadaanan ng dahi alugan. Kat tinaglakwak, inayon ko, iti pinaggatang ko iti kabarbaro alugan ko. Anya, kat nangalaam iti kwartam. Kwartak mat anya pagkitkitaan nyo kanya. Poor? Anya, ano tsak agbidot? Tay nginginaan abagday ta bag mo, Angeli. Of course! Nangina talaga daytoy, mami. Kan amin asuot ko, nginginaan amin. Ti high heels ko, ti bado, ti sunglasses ko, dagiti alahas ko, kan aminan nga adda kanyak. Angeli. Ngam, amang ano panunutan nyo nga imayak, tapno umay ko ipasindayag dagiti adda kanyak. No, mami. Imayak, taumay ko sa rongkaran ni Uncle. Anya. Kan syempre, umay kayo matkitaan dito yung mansyon, Tauray awan serserbik kada kayo. Adalat tamat karba nga dito yung mansyon. Ha? O, sangkit din, mami. Anak-nak, iso dakdakkel ti karba nga ngamday jay amang roko. Saan kaya? Amo, kamarigatan kayo amang sungbat iti dayta. Iso, sige. Maawatak, mami. Okay, inakpay kitaan ni Uncle iti silid na. Masuro na kiti tayo amon re. Nay, apay, kanakan. Anyak basol na. Di na naipatungpal ti kayat ko, ulit aga. Anya, ay ibawon mo manin Talaga kasta taramidag. Imbag nga raw, tanagawid ni Munri ditaw.
sa anak ang mapasubaw nga garamit iti dakas. Wen, di ka matanagan ulitag. Tadya mo na rin ipasubok. Sayang nga ron ati Diyos anay bila. Kanibusanan ko man dadya Samuel. Sayang nga rin. Sayang nga talaga. Napahot lang tamo ti biyag dadya Samuel. Madamag ko man. Kana ka. Apay akas talaunay tiguram ken ni Samuel. Ako. Basta. Ato ti basol na kanya. At di na may karkaro. Kas kumaitian niya. Kana ka. Basta ado. Jack may binsa-binsa nga ibaga. Basta ado, ulitag. May sumit lagayam akagurguram ah. Tadumit gayam ti basol na ken ka. Wen, isama sa po lang mapukawan iti imatang ko day Samuel. Kat babaan day tagan ni Monre. Dagiti ko mababaunan ti baunag. Ngam. Awan ti pa nagtalag kanyak, damalyong kan panyang. Jay mo't amalyaw. Tuso na yan. Nalastaw nagsasao. Kung nga ron, kunam lanod na kabagalan na. No kaya't mo, aglaban ka may, kana ka. Kaya't mo, tabitibitan. Sakon to ibasnot iti dinday. Sige man nga ron, ulitag. Kabagalam nga ta. Ay, wala. Kabala ka na ka. Nagbasi na niya amalyaw. Sige man nga ron, ulitag. Panagnagaman kanyak dagita nga ibagbagam. Sige. Urayag ang makabasol kanya. Taaramidag timbaga. Itan kanon tupay nga eh. Ay, awan Madaksanak no ibasnot ko ngawan gap-gapuna. Intong makabasol Apay ngay, akas dya itimbaga ni Tata Malyong. Binagaan nga ta ni Anaya. Nagsakit matan. Nagsakit ti barugong ko. No awan ti panagayat ni Anaya kanyak. Apay nga rod, a very caring kanyak. Apay nga rod, anak kasingsing patunay kanyak. Monray, apay nga sasangit ka? Kuha? Ano ti parikot mo, Monray? Awan, Mang Rocco. Ibagam, tasolbaran tanon yaman day ta. Anya ti problema? Ninong tan nakakadi ni mama? Saan? Anya nga rod? Awan ti kwarta? Kaya't mo tagkan kay ti kwarta? Saan, Mang Rocco? Saan ko akasapulan ti kwarta? Anya nga rod ti pagsangsangitam? Malala. Saan ka apilitan namang ibagay ti parikot mo, Monray? Basta kastoy ti may bagay. Di ka una agladladingit. Tamabiit ka amatay no kasta. Ha? Ala, gusto mo yan? Umay ka, kikit eh. Mapandag pa ang di jardin. Umay ka, Monray. Apay nga ta, di man lang text. Uno umawag mo ti tao. Anay! Oh, kasla mo rito ka? Ha? Kuha? Sang kakitam ta cellphone mo. Adda ka di urayam nga awag, when no text mo? Ay, kuha. Ningarod tatang. Ha? Oh, apay. Awan, saan namin ang nag-text itangal daw? Anya, may ikaw kan madanagan na Flora. O di si ka di mangawag. Kastalaan mo tayo takat. Ha? Kuha, awan load ko. Ay na, sana problema day ta. Adda load ko. Mabitla nga, awagak ni Tata Malyong. Adda cellphone number na kanya, tap na mom. Ala, saan nun? Diyak kaya ta makita ti pa nagab-aburido. Isong awagak ni tatang mo. Anday ta. Hello, Floray. Nawaw. Awag ka ba? Panasan ko. Wen, Tata Malyong.
Kailiw na kayo kano ni Anaya. Anya, ay nawaw. Ito kinumos na kinayan. Nagkot na matay. Ha? Kalkalpas nila nagsarina itay. Ay. Sige nga Rod, tata. Bye! Flora, Anaya? Agliblibak ka? Agpudno ka? Sino ti urayam ti awag mo no text na? Sana ni Tata Malyong? ay, awan, Flora. Ibagam man tagpaiso, Anaya. Awan. Sige, tama pa nakbit iti CR, Flora. Agluto akit din. Nalpas ko Ha? Niro ko ti agtimtimpla iti tsokolate. Itaman pa'y nga agtimpla iti inuman na dayta. Damot impisok na iti basaw. Anya nga taday chay. Daychay ay. Pangipanan na ngay iti tinimpla na. Apay kalata nagtibayo ak. Sabalit agparparing na kanyak inuman na nga taday chay. At iti chocolate drink na uncle mo, Monray. Naggagat ka matan, Mang Rocco? Sigod mo ta. Simingpat ka pa yan. Saan kan anauyong? Sigod mo ta nasing petak, Monray. Pati ti pa nagsasaom. Nagbalinan anabanayad. Sana kas idi, akanayon nakabugkawan, kanungtan. Monray, pasensya kan ha? Bunga lang tinalaw sa banog ko idi takichay. Love na love ka, Monray. Love ko ni Mama. Iso a love ka, man. Thank you, Mang Rocco. Mala, yung ka nga doon painuman ni uncle mo. What? Ipainom mo amin dito chocolate drink. Kaasimat kami ni uncle mo Samuel. Nagkutungan. Painuman kan pa kanin tayo itado. Tapno, lumukmag. Ay, wan nga rod, Mang Rocco. Nagkutong matan. Iso nga rod nga ipainom mo amin dito, Monray. Ala, mapan ka niti silit na, ha? Ay, uwan, Mang Rocco. Agagagat ka, Wan? Tay gatangan kan doon iti sapatos mo, Wan? Uray saanan, Mang Rocco? Anyang roti kaya't mo agatangan? Awan, Mang Rocco. Sige, mapan ka nga rotan. Lalayang ti mang painom ka ni uncle mo, Wan? Palukmagan tayo ni uncle mo Samuel, Monray. Wan, Mang Rocco. Monray, hig mo day taabaso. Dahil ito ipainom mo kanya uncle mo. Ha? Apayaso katam to itinimpla ni Mang Rocco, nanapanyang. Basta dahil ito ipainom mo kan kwa na, darasam awata mo. Wan, nanapanyang. Mala, mapan kan iti pangibabaunan ni Rocco kan ka. Tapno saan ka manan amaungtan. Paiso panyang nakitam? Wan Malyong, Ay sus, nakita ka mismo. At daimpisok ni Rocco iti inuman ni Sir Samuel. Loko-loko talaga na dyan, Rocco Bagbagay na tinagan na ay nawaw. Rocco. Saan samot na makapanunot iti nasaya na dyan, Rocco. Malyong, gapo iti na dyan nakita ka. Maipalagip din na palabas kanyak. Ay nawaw. Anya na palabas kan ka, panyang. Ti pa nagpalpaliiw iti ni Sir Samuel diti mansyon. Sakbay ang nagnaag dito'y. Kat numalagip mo. Nagpak ni Rocco kan Madam Ariela iti daydagon daw ay. Ay nawaw. Kat isumal ti pan nakadukot iti ni Madam Ariela. Ay nawaw. Naggulong araw. Nagrikot ti mapaspasyamak diti mansyon. Sa ita, kas jetar aramidon ni Rocco. Dakkel ti pamatik ang makadadaal iti salunat ni Sir Samuel dayjay nga inlaok na iti inuman na kuma. Ay nawaw. Rocco talaga na dyan, Rocco.
Kahit na yung paglangin natin, nakitang pa niya. Amumdum naman minsan mo, Ray. Ay, nawaw. Nawata mo't siguro, nagitimbagakin ka. Uwan, Tata Malyong. Ngam, nunyati ko na ang barok. Subli ka lang nga medyo balay may. Ag naid ka man nanigay, ay nawaw. Tapno saan da ka nga utuutuan dito man siya. Tilay paparamid da kan ka, apakabas-basulat. Manjakon, Tata Malyong. Jak kayatin ti mapan ni Jay Balayo. Anya? Ay, Monre? Mabain ako na mapan ni Jay. Ha? Iko ha? Mabain ako kini Anaya. Ah, Kan, ad-adda masakit anak, no adda aki Jay. Tako namat agayam laan ti pangibilbilangan na kanya. iko ay nawaway. Kaya't ko alipatin ni Anaya, Tata Malyong. Sige. No, kastati ko ng baraw. Dajakit. Sugestion ko lang. Baraw, kay nawaw. Monre. Monre. Sorry, barok. Patpatgan ka ngamin, barok. Ay, may kaman kaili. Iso nga yung pagaktikas, Jay. Taamangan no, masakitan ka lang. Numang namnama ka idawan. Tata Malyong? Ala. Sana bale. Taatap ko lang ba't kitiday, Jay, barok. Ay, nawaw. No, pa'y kasi di tinay pagkakin ka. No talaga, ada kayo tinay kare para ititunggal na isa. Agsabat tulat tadagiti dalan yaw, baro. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ibagam tagpaiso kanya. Impainom mo ka di, titinimplak nga inuman ni Uncle mo Samuel wano saan. Kwa? Ay, uwan, Mang Rocco. Papay nga roda sana natin malab ngay. Ha? Anya ti sana ti malab, Mang Rocco. Kwa. Saan natin malab, Jay, ininom na. Pagpapigsa nga binda dya chocolate drink. Yung saan mo tapin mix ng uncle mo? Ha? Jak mo Mang Rocco. Angam sige. Saan na balen? Painom mo tumanan, Wan? Agtimbla ak tumanan, iti painom mo kan kwa na. Okay? Uwan, Mang Rocco. Sige, tarong warak pa, Monray. Kunan ni Nana Panyang, ano agdamag ni Mang Rocco, no impainom ko tinted na. Uwan, kunak kanulatan. No kasapulan ka no nga agul budak. Tapno sa andak adangran. Ken ongtan. Aramidak ka no? Iso Lord, no agul ul budak no maminsan. Pakawanan nak ko ma. Ngam. Apay nga taasin ming patmatan ni Mang Rocco. Saan nakmatan nga ungtan? Ha? Jakon pumanaw dito yung mansyon. Tanasing patmatan ni Mang Rocco kanya. Mang Rocco, di nyo manan ipipan ni Uncle Samuel iji probinsya, ha? Si kanti kasaritak, tano ni mami ti pangibaga, si kanto manan ti pambarna. Takasano? Si kamot ti masursurot dito'y mansyon. Angeli. Iso pa nga asim ha, di yu ipipan iji probinsya ni Uncle. Bayan nyo ngagtali na dito'y mansyon, tapno maasikaso ana imbag. No siya klamay sa Angeli. Napimpintas no yung probinsya ti pagnagdan na uncle mo. Presko ti angin ija. Oray presko ti angin, no saan mo't ama asikaso ana imbag, awan mo't lati serbina. Maasikaso mo't ana imbag ket. Ta sana baybayan na ulitag ko. May samot na dyan nga ulitag mo. Kapadpadam iti ugali. Angeli, tanangom kumama ti panagsasaw. Makapasakit ka ni Tirik na. Awan mo ti madingar aramidak ka. Ngam apay anatagsin ti daram kanya.
Damagan pa'y laang no apay, kat amom lang arudan ti makagapo. Anya nga minti makagapo. Ibagam tapno makapagkidawak iti sorry kan ka, Angeli. Talaga gayam, akayat mo nga iparupak kan ka ti makagapo, ha? Saan ka akayat para iti inak Mang Rocco? O anya, napnag ka? Well, thank you, Angeli. Agkapay nagkanas na nga thank you, ti awanan bai. Di mo unay pampanunutan din ay pagkakbaro kay Nawaw. Tapaset ni Ayat ti kasta. Ado ti Ricardo ni Ayat, Monrey. Pacheck nga italaan nga ita. Makailiw-liwag kanto. Tama, Monrey. Awan ti agbaligay. No saan ni aglasat iti agduduma apanupok. Iso nga aklo na mo, ti kinapod na, wey? Talumanan na balikas, ti may balakad ko ken kabarok. English ko pa'y abarok, kay Nawaw. Nanggama. Accept. Move on. And try again. Ha? Acceptance. Aklo na, masan niya amin ababae. Kaya tinda ka. Kasalamat bunga ti protas data, abarok. Adalat na dagitay ma-reject a protas. Saan niya amin kat napintas. Iso nga aklo na masipupuso ti amin. Tapno saan ka maligatan, wen ay Nawaw. Tata Malyong. May kadwa. Ag-move on ka. Ado, dagitiwaga sa mabalin mong aramidan. Tapno makalipat ka. Basta lang na ita, parok. Ha? May katlo. Try again. Padasin man niti sa bale, Monrey. Mayarig mat day tayo ti cellphone, pero... saan aya? Ano adawagam kat naka-off ti cellphone na? Please, try again later. Kunana. Ay, nawaw. Ha? Kastamot laang kinayat. Monrey, si kamat. No napaay ka iti mo na, padasim iti maikadwa. No mapaay ka iti maikadwa, ay kat padasim manen iti maikatlo, barok. No mapaay kan tumanen. Agano sak nga aguray, Tata Malyong. Ay. Kunam? Sa anak ama upay? Nga uray anyapay ti mangmangag ko? Ay. Ibagbagam iti kanyak nga agefotak. Aganos? Kan agurayak. Nga maapay itangay, nga upayan nakmatan, Tata Malyong. Ay, Nawaw. Ay, daytoyan ti pagpagak. Monrey, Monrey. Ay, Nawaw, kastoy na day tabarok. Siyempre, anak ko dyan, Arman. Siyak, yan, anda, amakamo, no, anya tirik nana. Jay. Ay, Nawaw. Maipita ka talaga, na Nawaw. Ay, sus. O anya, Tata Malyong. Ay. Sung batam ate sa lutsud ko. Saan ka amaaw-awatan, Tata Malyong? Sa bagay, maawatak ni Monrey no apay adinan kaya tagsubli di balayo Malyong. Oray sak mat kay di ay Nawaw. Oray asino mat siguro ti agsad iti biyang ni Monrey paniyang. Talagang agkagkag iti singasing ka mapanagnaid naman ni di balay may ay Nawaw. Malyong. Hey, no adala ko masabali abalay pangipaknyak pay langit awawel ko panyang haramida kaon. Ay, nasaysaya at kumamatlaan. No saan aditi mansyon ti pagnaudan ni Monrey Malyong. Sa bagay, dakil ti karbangan ni Monrey ditoy. Taanakit nga ron tayo di Sir Louis itaw. Isu ati numero 1 ko mga adda karbangan na ditoy.
Wen, ngam kas jay mo't nga rod ti trato dagiti amo taken kuana. Ay nawaw. Ay hawan nga raw. Bayam. Ta bareng maiayok tumatlaang ni Monre. Urayan ta makailiw-liwag. Tapagawidik tumanan ni Balay. Asino ti pagawid am lakay Malyaw? Ay nawaw day kwangay. Ni Monray, ti pagawid am iti palayo, ha? Malyaw? Saan, Rocco? Anya saan? Ni Monray ti pagsarsaritaan nyo. Apay ti kunam? Jak nangag ti pagsarsaritaan nyo? Nangag mo matlagayan. Dito'y mansyon ti pagnaudan ni Monray. Asino kala unay aya? Nagpakalaing ka manan nga agdis-desisyon may papan ka ni Monray. Katulong ang matlaang kiti, Rocco? Oh, amo matlagayam. Apay nga ron na tila pakibibiyangam. Ay, pasensya ka na, Rocco. Tawawir ko nga ron, matimasik na ni Titaytoy. No anak mo kuma, no putot mo, iso, dakkel ti karbangam. Ay, Ngam babaunin ka lang dito'y Malyaw. Laglagi pam dayta. Wen, babaunin na, ngam kargok ni Monre, ay nawaw. Ah, Siya ti binilin day di Sir Luisito ang magbantay kin kuana. Nainayon day tayo ti kasuratan ang nagpipinirmahan may. Inkabasahan ti kasuratan no kaya mo, Roko-Roko. Tapno amom ti sarsaritaan, Roko-Roko. Kumusta ang tiriknam, Samuel? Pasensya ka no italamanan ama kumusta ka, ha? Kanayo nak ngamin abisi ita. Ado, tipa ka kumikumak. Addaken ka amang tulong itibagyim, tapno agimbag ka. Oh, agyaman ka, takabsat ka. Adalatamot asikkan ka, Samuel. Tano saan ka lang ata akabsat? Nabayagan nga imanugutak, iti kanayon nga ibaga ni Rocco kanyak. Tagam uray kas-kasano, jak ka ba ulan timang patay, wan numang dispat sa iti bukod ko akabsat. Uray kas-kasano, at dalatamot na batbati nga asikkan ka. No pa'y adon akwarta ti innal alam kanyak. Agluluwa ka. Anyat sangitam ngay. Sangitam ti kasasaad mo. Aganos ka. Talaga kasta. Anya garod. Nalabit. Dusam daytan Samuel. Ta siyempre, ado ti basol mo. Iso nga ganos ka? No agimbag kapay, suwertem. Ngam no saanan, talaga akasta. Sana bale, ta saan da kamot abaybayan. Kargo kalata, takabsat ka, Samuel. Iso adi ka madanagan. At dapay nabatbati nga asikkan ka. Nyangay ka na ka. Pikin sa di inlaw mo iti ininom ni Samuel. Diyos ke. Pati sa bidong, peke. Anyat amungay. Adong ti piki ita panawan. Talaga na paot ti biyag da dya Samuel. Napuskol ti bito ka da dya loko. Painumaan mo na, timuryatik ka na ka. Apay, kabagalam nga ramidan da ita, ulitag. Ha, ay sana. Dak kaya ti mabalaw ka na ka. Narigat ti mabalaw. Basay ti makan iti pagbaludan. Kan saan ka makapasya no nakabalod ka. Unaklano naturot ka nulitag. Ngam saan pa'y matlagayang. Ay, naturida ka makiapa. Ngam no pumatay. Diyak pa'y kabaudan. Agpraktisak pa ya, nukas kasanaw, kanakan. Ngam sa bagay. Di tanto matlang ti papanan ni Samuel. Saan ang nagimbag tayo dyan? Ngam ti kayat ko, may daras ko mati pa nagpukaw na. Tapno na taltali na ayan ti panunot ko. ikatag amin ang nagango abulong dagiti masitas ni Madam Ariela. Takasta ti kayat na. Ay, strikto ni Madam. Nang runa no may papan ka dagiti masitas na.
Di kayat na nadalus ka na yon. Di na kayat ti makakita iti nagaango abulong. Di kayat na presko ka na yon ti buya dagiti mula na. Sana ka mapugawan ni kinamnama ulit. Ha? At ang dulatagon daway ko mang dispatch ay dito tao. Daro ko kan balik ko tagturong dito'y hardin. Aglingadak dito'y dakkel amasetas. Masayat. Pwede pagsalitaan ta ulit. Tana press ko dito. Dagi jaytan. Nagtugaw dan. Kat nalawag ang mangag ko ti saritaan da dito ayan Ika ko. madanagan ulit. Tada ni Monray nga instrumento kiti dito. Ha? Babaan ka ni Monray. Mapukaw ang dahil Samuel. Diyos ko. Kung naktupay ka talaga husto ti atap ko. At dadakis apanggap ni Rocco ka ni Sir Samuel. Delikado kami ng Ariela. Ha? Anya ti kayat asawan ni Rocco. Monray, daramatan. Apay akas jay tinaibaga na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, anya ko am dito silid ni Sir Samuel. Panya, Kwa. Agdaldalusak. Agpumpu na sak. Balikaw. nagpunas kan sa itahin ah. Kwa, jak final pass. Sak ditan, taing kagluton. Aglutluto ni Malyong. Siyak dituyan. Ingkay jayan. Sak ngarod dito yan. Binaunak ni Rocco akana ka. Trabaho ti mangbantay kan ni Sir Samuel. Di mat masakit ka. Balikaw. Ay, naimbaga kon. Napigsa ako. Ala, ingka maturog. Amangan numabignat ka. Apay ay akaslasaan mo ang mapanawan ni Sir Samuel. Panya. Ay sos, inutilan ni Sir. Di mo ko na nga agpacharming kapay lakin kwa na. Ay, agtal na ka man, Balikaw. Di mo amuti bagbagam. Adak mo dito'y apagpacharminga. Panya. Ay, Balikaw! Ha? Ay, nawaw. Ay, ayaban na ka ni Madam Mariela. Darasay, madda ka nung napatig ni Bagana kang kakay. Ay da. Talaga ni Madam Arila. Kay-kayat na talaga akasarsarita. Ay, si Mang Putin ayan ni Madam Malyong. Saan pa yay nawaw? Kung kunaklayan day jay, tapno panawan na kan ni Balikaw. Namati mo tiloko ay nawaw eh. Ay, Malyong. Adda pa ingatanam naman ni Sir Samuel nga agimbag. Diyan mo ay nawaw. Panagkunak. Numaasikaso ana imbag. Adda pa'y namnaman na, Malyong. Kaslawan mo't ti pakibiyangan dakin kwa na. Basta mangan kin uminom mayatan. Kuntintudan. Ay, kaasimot ti kabsat ni Madam Ariela. Ay katwan ure adalas-lastog na itinapigsapay lang. Angam maasyanak matlatay tilanga na ita. Ay nawaw. Wen nga rod Malyong. Patsyak nga agbababawi ni Sir Samuel kadagiti nagkurkurangan na. Tapasaray masiputak nga aglulwa no daduma. Ay apan yang. Nalabit akasta. Natay ko nada nga roden. Ure ka siya no ti kinadakis ti may sa tao. At dalatamot paset ti kinasaya at itikaong ka na. Rocco, awan ka di ti malagip mo, inton ka ni kadwa, abiga. Anya day ta, Ariela? Nalipatan man na, ha? Lagi pam, Ay na, Ariela. Ato ti pampanunod. Iso ang mabalin ka di. Ibagamon no anyaman day ta. Saanan? Di naktalikodan. Anya nga min day siya, Ariela. Awan. Maturog tan. Unay kalakit din, aya. Umay ka man na. Maawatan na kumabot. Ado ti pakakumikumak. Ado ti pampanunod.
Iso ano ang yaman dayta? Ipagamon. Di na kung pagpanunutan pa ay. Saan ko mamat agas na? Kakaiso na saan tang agap apa? Ay, kasangay ko. Ah, ayunan niya. Kita man lata aldawan. Nagpardas nga aglabas. Wen nga rod. Ay, manayunan manan titawan kon. Bumaketak manan iti may sa atawan. May mayat ti bumaket. Tao matindog ti biyag mo. Sa bagay matkit ti pampanunutak no kasanunto ti kasangay ko. No sa dino ti pang silibrarak. No dito mansyon, wano iti sa balimat a lugar. Ariela, praktikalan ti biyag ita. No siya klamay sa. Sana na masapol da ita selebrasyon. Anya, Kita anak, sana kag selebrary ti kasangay. Imbes sa gastusag nga ipakan kadag iti tao, iduling ko lang na. Aramatag para iti pagpartaan. ay basta, kayat ko ti bongga a selebrasyon. Kakaiso na nga itala ama selebrarak iti husto ti kasangay ko. Ikakmat iti gongguna ti bagik. Sige, makaamo ka Ariel. Sa bagay, maminsan matlay ti makatawan dahil. Talagamat. O sige, tapanunutak ana imbag no sa dino ti pakaangayan ti selebrasyon para iti kasangay ko. Dalawag mo't siguro ti amin kan Monray. Ay, nawaw. Wen, Tata Malyong? Naawatam amin yung palawag kao? Wen, Tata Malyong? Amumton na maminsan, wine. Ay, nawaw. Wen, Tata Malyong? Okay nga, Rod Barok. Oh, kanya nga taramida, Monray. No baunen nakmanen ni Mang Rocco amang taditikanan when no inuman ni Uncle Samuel, jakton mapmapan. Very good, Monray. Nawaw. Noong tan na ka, tumari ka dagos, wine. Agkamang ka kanya. Wen, Tata Malyong? Ay, taman ti kay kaya't kukan ka, natulnog ka, Monray. Ay, nawaw. Nasingpat ka ngamin kanya, Tata Malyong? Kahit talaga, may. Sungag-sing-singpat ka kanayan, wine. Ay, nawaw. Ay, ni Anaya, ay, mabit lang, Sumbatak tawag si anak ko, Barok. Kat, kumusta ni Monray, tatang? Okay ka din? Wen, payatan anak ko, ay, nawaw. Ay, bagay. Kinuyog kumatay na naman nag-follow up check-up. Kahit okay man kanon ko na si doktor na, ay, nawaw. Nasayaat nga rod no kasta, tatang. Iso na laeng, na pinaritan pa ilang si doktor nga ang ganda. Tama nga lumabig naman ng tiposis na anak ko. Noan nga tibilin ti doktor, masapol nga agtungpal ni Monray, tatang. Wen, anak ko, ay, nawaw. Amangan no adda na istorya na kada kayo may papan kanyak. Amangan no adda ginura na kanyak. Tadimot agparit nan apulos ni Monray, tatang. Ay, nawaw. Pinapuno na, anak ko. At na ibagakin ni Monray, anak ka sa iran direktana. Ha? Ay nga day, tatang. Kwa, anak ko. Ay, nawaw. Pasensya ka, Wen. Oo, nakibiyang at iti day daw, amok mabain ka amang diritsa kini Monray, anak ko. Mabain ka amang ipagay ti punto marikritam. Agayam laing ti pangibilbilang am kenkwana. So pakawanan na ka, anak ko, ay, nawaw. Siya kung tinang ipagakin ni Monray, sumapol laing iti sa palingar manay, nawaw. Anya? Adadan as anak ang makaid na. Gapo iti na ibaga ni tatang kanya. Kasano da ito yan? Ita ka di pa ita. Unay mat ngamin ni tatang. Apay adi naman lain yung manmat ngayon mo na kanyak. Sakbay akin na salita na ni Monray. Diyak lakat nga rod makaidnan.
Apay mat nga may nakastoy tiriknak. Gaya mat talaga ti pangibilbilangak kini Monray idi. Ngam, apay ka lang at anang baliw idi na yadayo kanya. Apay kastoy. Anya ti kayat asawan da ito'y amarikrik na. Anya nga tatirumbang nga aramid. Mami! Talaga sa bali itanti auram, Angeli. Madlaw nga aglaplapusanan ka ni ti kasta unay. Saan ang maliklikan, Mami? Talaga kasta? Tay ko nada nga rudan. Tibiyag, kasla pilid nga agtultulid. Numaminsan, adda ka iti baba. Numaminsan, adda ka mat iti ngato. Angeli, Iso ada kayo? Saan kayo nga agkampante? Iti adda kada kayo ita, Mami. Adda kayo iti ngato ita. Di kay agkampante nga agnanayon, ti kaaddayo iti ngato. Addan tulat taan daw nga agpababa kayong tumat. Angeli, anya ti kayat asawan dagita nga ibagbagam? Ilunlunod na kadi. Ay, saan? Ibagbagak lang ti mabalin ang mapasamak, Mami. Ha, amok ana sakit tinakam mo kanya. Iso akas ta ti ibagbagam. Aktunak, Mami. Jack ilibak. Nasakit tinakam ko, gapo iti panangit etchapweram kanyak nga anak mo. Tamas na patpatag ti saan mo akabkabagyan, ngam siyak nga anak mo. Ngam, saan ka akabailan nga ilunod, Mami? Ibagbagak laang ti mabali na mapasamak. Tapod numot at ibiyag, kat kasla pilid nga agtultulid. Uray anya pa iti ibagbagam. Dinak mabutbuteng. Ado ti kwartak? Ha! Ado la amin day ta pilid-pilid? Ha! Sa anak to amapan iti baba? Agnanayon to nga daak iti ngato, Angeli. Tandaan day ta! Umay ka Monray, tadarami din ta. Ha? Anya ti aramidan ta, Mang Rocco? Basta, umay ka Monray. Papanan ta, Mang Rocco? Mapantay ti silid mi kun ni mamam, tadarami din. Kwa? Yan, umay ka na. Di ka di madanagan. Tawan ti dagas nga aramidat kun ka, ha? Nagbalbaliw ako. Nasingputat kun kan saan ka di? Ala, umay kan, tadarami din tayo di silid. Darasan, Monray. At yung blender ko ang merienda ng Uncle mo Samuel. Ipainom mo kun kuha na dito, ha? Prutas dahil ang blender ko. Ha? Kasapulan ni Uncle mo tinasustansya at araon. Iso apakanan tayo iti husto. Mang Rocco? Itad mo kan kuha na dito, Wen? Ipainom mo kan kuha na, ha? Pinakan ni nanapan niyang itayan, Mang Rocco? Nagmeriendan. Kurang pa tayo dyan, Monpay. Napimpintas mo't lang no ado ti kanan ni Uncle mo. Tapno, lumok mag-adams. Sikan ati mangipan iti dayta, Mang Rocco. Sikan mo no re. Kagurguran na kami ni Uncle. Sana mangan, nasyak ti mangitad kan kuha ti kanan. Ha? Apay nga, Mang Rocco? Basta, awanan dado pa sa lutsod. Basta yung kaito din dahito, Wen? Manjak, Mang Rocco? Ha? Ditakan? Oy, Monray! Agsubli ka! Monray! Iluko ang Monray. Intarayan nakit din. Patuloy akon, Mami. Imay ko la pinasyar ni Uncle Samuel. Apay, Angeli. Talaga ka di nga awanan ti planom nga agsubli dito mansion. Well, narigat ti agsao iti patapos ako nada. Ngamno kadag itoy, again enjoy ak iti biyag ko ita. Naragsakak iti dan na ti boyfriend ko. Oh. Well, adakan ka dayta. Biyag mo dayta, iso ama ka amo ka. Wen gayam.
iti River Resort ti pakaangayan ti kasangay ko inton bigat. Itugot mo to tinubium, tapno maam-amok mat. Sorry, ngam busy tinobyok, mami. Ado ti pakakumikuman na. Iso asyak tulaan ti umay. Anya? Kanuan kayam, ikaw yun ni Uncle Samuel. Takaasim at kaagbati dito'y mansyon. Makitan to no kasano. Amangan numarigatan matla ijay. Itugot yun, mami. Kaasimat. Anyat serbito giti nagado ababaunan nyo no saan da maasikaso ni Uncle. Basta itugot yo, mami. Basta no maka-enjoy ka, madamot sa usawir mo. Ha? Agbati ni Samuel. Ang kasapulak na malyong, panyang kan baliko ijay resort. Ado ti matrabaho ijay. Ado ti sanga ilik roko. Awan kadwa ni Samuel dito mansyon. Sana parikot da ita. Ni Moonray agbati, dahil sa timang bantay iti kapsat. Anya. Ha? Anya nga iti amuday jay amon rey. Mabilin ni Moonray. Basta isurum dagiti rumbang aramidan na, Ariel. Oh, Ikaw lamas siya niti kapsat. Matagtag iti biyay. Basta agbatin ni Samuel, Ariel. anya. Mas makarelax ni Samuel dito'y mansyon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saanan anas kan nga ibagak kan ni Malyong ti maipapan itinanggag ko asaritaan da bali ko kan Roko. Taamangan no di na malapdan tingiwat na. Kat sidiran na ni Roko. Uno saan? Amangan no maipulong na kan ni Madam Ariela. Bukodak pailaang tinanggag ko. Nga masapul nga agsiputak. Kan agree damak kadagiti mapaspasamak dito mansyon. Tano kasapulan nga ibagak kan ni Ma'am Angeli tar aramidan daruko. Masapul nga aramidan. Ta sigurado asaan nakapat siya ni Madam. No iso ti pangibagaak itinanggag ko. Sino kano ti katwam ngagbati diti mansyon, Monray ay nawaw. Awan, Tata Malyong. Damang Roko ken mamati nang ibagang agbati Ay nawaw. Apay nga asaan da ka nga itugot, kat si kati kang runaan nga diti kasangin ni Madam Mariela, ay nawaw. Jak amo kadakwada Tata Malyong. Ay nawaw. Agungat damat no ipilit ko ti sumurot. Sige, ay nawaw. Agtungpal kalatan iti kayat dama pasama. Tapno sanda ka mananadang ran, Monray. Ay, basta tayo biling ko kin ka, Wen, Tata Malyong. No, adda ito dataraon ni Sir Samuel. Saan mo ipakpakan, Wen? Wen, Tata Malyong. Da kami kininanamapan niyang timang isagana iti taraon ni Sir Samuel. Jay isagana may tipakan ma, Wen? Wen, Tata Malyong. Monray, pakanam to ni Uncle mo ha. Kanti agas na, pag tumaram to. Wen, Mama. Aday ta. Nakaref to'y insagana ni Roko at taraon ni Uncle mo. Sakbay apakanam, ipapudot munto pa'y dagitoy. Naawatam. Wen, Mama. Wen kaawan. Nga maamuak la nagliway ka. Makaraman ka kanyak. Nabayagan day dinaudi apanang paraman ko kan ka. Laglagi pamday ta. Bantayam ni Uncle mo, No addadakas ang mapasamak kan kuana. Dakas ka kanyak. Nawatam. Wen, Mama. Saan ka arumrumwar dito mansyon? Urayam ang makasangpot kami. Naawatam?
Wen mama, naawatak. Dagito'y tiintod da mama at araon ni Uncle Samuel. Dagito'y dagiti intod ni Nana Panyang. Kuna da Nana Panyang kan tatamalyong, saan ko kano nga ipakanti intod da Mang Roko? Apay nga ta. Nabangles nga ta to intod da mama? Agtong palaklatan itibilin da tatamalyong kanyak? Danana Panyang kan tatamalyong kitong palag? Taiso dati nasingpat kanyak? Ha? Inakpakanan ni Uncle ko Samuel. Talaga nga do ti sa nga iriyo, mami. Awan, iha. Ken saan lang nga asi-asi at at tao dagiti sa nga ili. Basig ang mabigbig-big ti pamilyada. Padak abak ngang dagiti sa nga ilik, Angeli. Pati ti sagana. Talaga ang nagarbo, mami. Siyempre, maminsan la iti makatawan ang mapasamak ti kastoy. Iso nga ipapas ko mata. This is my reward to myself as a sacrificing wife and mother to the earth. Mami, mabalin ka di. Di kay umaninglis. Saan mo ta masapon alaok kanyo iti English ti sa uyo, Kurt? Oray ko man og susurot dagiti English yu. Ay, kababait ka dagiti makangat. Angeli, pasig asosyal ti adda ita dito. Iso arumbang lang nga I will act as a rich woman also. Iso mabalin ka di. It's my day today. Palugodan na kanilakan. Sige ha. Taas si kaswak dagiti agsangpet asa nga ili. Oh, my God. Unay lakit din ni mami. Pagbigyak man laangan. Tamanipod na tay day di Tito Luisito. Italaan mat piman ang makaraman itinaggarbo asagana. Tijak kayat. No kaano akabukbukudan na kuman titawid na itiday di Tito Luisito. Di namat nga rod maigaman. Paiturayan mat ka ni Mang Roko. Day tatijak kayat ka ni Mami. Imbes nga iso ti mangituray ka ni Mang Roko. Saan? Taiso mat ti paspasurot kan kuana. Nakakasimat ni Uncle ko. Saan mo na makasao? Saan na ang maibaga ti kayat na nga ibaga? Saan mo na makakuti iti husto? Ay, malagip ko ni Anaya. Kumusta nga tan? Kailiw ko na makita? Mabayan nakmatan nagpakita. Taup-upayan nakmatan ni Tata Malyong. Diyak maawatan ni Tata Malyong. Uray kaya't kung awagan ni Anaya. Kasla mabayan akon. Ni Anaya? Hello? Anaya? Hello, Monray. Kumusta ka? Kastoy. Maililiw. Sino di kailiw mo? Ikwa? Awan gayam, Anaya. Ikwa? Ni Papa. Uwen? Kailiw ko ni Papa, Anaya. Apay ngay mawag ka? Apay, di mo kaya, Monray. Ha? Kwa? Kayat ko, Monray, ada ka di kinagurang kanya. Kwa? Sorry ha. Yak kayat agurangan na, Monray. Ala?
Awan ti rumbang nga ikidawam iti sorry. Tawan matibasol mo kanyak, anaya. Apay nga ron nga. Nga anya, anaya. Apay nga ron agitan umawawag kanya. When no ag-text lang ko ma. Ha? Kwa? Pasensya kan ha? Mababainak ngaminan, anaya. Amangan no makadisturbo akan ka. Saan man rin? Saan ang pag-abisi? Mababainak kan ka, anaya. Sorry ha. No nagayatak kan ka, anaya. Sorry, iti naipudnok arik nakan ka. Sorry. Saan ko man siguro abasol no nagayatakan ka? Sapay ko ma. Tasaan na kakagura. Saan mo apakabasulan na ita? Nani? Ang tayo makalit na ita na. Anaya? Di ka madanakan. Nasaan ka akagura mo iti? Laglag po na ita. Awan tinagbaliw ka niya. Sige ha. Tarumalagon. Bye mo na. Bye, Anaya. Ay ayatan ka, Anaya. Muamhumla ko ma. Sayang day ta panagayat. Tagayam matlagayam ti pangibilbilangan kanya. Sigon kinitatamalyo. Mabain la kano ni Anaya amang iprangka kanyak itipod no amarikrik nana. Nga awan panagayat na kanyak. Agayam laan ti pangibilbilangan na kanyak. Nagrigat gayam ti agayat. Musikalaan ti agay-ayat. Kastoy gayam ti rigat na. Bareng malipatak to matlaan ni Anaya. Malyaw, talaga abonggat kasangay ni Madam Ariela niya. Win nga raw, dahil nawaw. Kastoy matla ka bungkay, di na panataway. Ay na, nagpintas ni Madam Ariela, Malyaw. Ha? Ay nawaw. Nagpintas tiro pa na. Basta saan wakit kita, tibim marilis apang magina. Ay nawaw. Nauyaw ka mata niya, balikaw. Ay, saan mo ta? Ibagbagak lang mo, tagpaisaw. Oh, sige la, mga amigos kan amigas. Mangan kayo, ha? Taado ti sagana. Ay na. Ay, ay. Ano ti tarahon? Magyawid kayong tupay iti tarahon. Ay. Ala, mangan Ay nawaw. Kasla asino ang kasingputan ni Madam Ariela niya, balikaw. Agin sisingput o sa bali at tao. Kamno da tayo apapaunan na, nawaw, naguyaw. Ay, Malyaw. Sarsarita ang gayam likodan ni Madama. Kat oray matsika, nawaw. Ibagpagam abim marilis ti pamagina, Hoy, da kayo ato. Asino ti pagsarsaritaan nyo? Kan asino ti bimarilis ti pamagina? Ha? Ay nawaw, ay kwa. Ni Malyong, Madam. Ibagbagana. Nibali ko, madam. Ibagbaga na marilis ti. Hoy, agtrabaho kayon. Agyaman kayo, takasangay ko ita. Tano saan? Pagtimugan kayo, adwa. Sige, agtrabaho kayon. Ay nawaw. Si kantumat niya min balikaw. Sika! Basol mo! Sweetie pie, nagpartak ti pa nagmaneho. Kahit kung di makasangpot di mansyon, Ariela. Apay aya akas lada sang buta. Awan, kahit kula ti makainan na. Nabanugak kami ni Tusto.
Uray siyak nga rod. Mariknak matan ti bandog ko. Awan nga agpaiso ti inaramid ko. Ngam nabanogak nga imis-isam. Nga uray jak kumafil ti umisam. Ang kapilitan mat. Tasyakat nga rod ti birthday celebrat. Kapilitan nga agin iisabak. Ala, iturog mo pa. Kap na mausawan ka. Nabartag ka. Ringan ka to na makadanon tan iti mansyon. Sana ka makaturog. Bantayan ka nga agmaneho, suwiti pay. Makamu ka. Magagaran ako ng mga muyti kasasad ni Samuel. Agsungsung ab siguro itanday dya Samuel. Wano saan? Ang mga nonaon natin. Day takit. No impakan ni Monray ti intad ko ataron. Imposible asaan pa ilang nga tumalabday dyan. Kat no bilang lahat. Dahil di ang Monray ti mapapasok. Awan ti sabali ang mga sakit ka ni Monray. Isong awan ti rong mga pagpagnan. Dahil di lamal yung tinaturad ang mga sakit kan kuana. Awan ti laban kanyak da di alakay mal. Tampabaw ng lang da di. Awan kwarta na pagkarit na. Kita no si bibiyag pa ni Sampet. Wala na una. Nakakita. Saan samutan niya ang angis? Samuel! Samuel! Parik na akman o kang angas pa. Buisit ka. Si bibiyag ka pala. Jaske. Talaga napaw ti biyag mo, Samuel. Monray! Monray! Apay ka di Rocco. Adar aramidan ni Monray. Ni Monray ti ka sa pulak. Sana siga. Ayabam ni Monray, bakit pa niya? Noan yaman ti paramid mo kankwana. Siya ko. Ni Monray nga raw ti ka sa pulak. Apay di ka makawawat ayabam niya. Sige. Mabiit laang nga raw. Ibagamtag pa isa. Intad mo titaraw ni Samuel. Wano saan? Ha? Nagdatakal dagiti matam, Mang Rocco. Sumpatan niya ka. Intad mo wano saan? Ditakyan ko, Mang Rocco. Masagsakta na! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.